He aha ngā rerekētanga o te tū a ngā kapa haka o mua i ngā kapa haka o ēnei rā nei? Ko tētahi o ngā kapa haka pakeke i tū i te whakataetae kapa haka a Te Arawa, ko te Hikuwai Pakeke Tuarua. Kia mātakitaki ake tātou. Ko te Hikuwai Pākeke Tuarua tētahi o ngā kapa i tū ki runga i te atamira i te Rāhoroi kua hipa. Arā, pērā mō ērā atu o ngā kapa pākeke i tū, mīharo ana kē ki te tirohanga kanohi. He ataahua, ka hoki ngā mahara ki te wā o Wiremu Kerekere ki aua nei, i roto i a Te Arawa nei, a Hamu Mitchell rātou mā, tērā reanga i tū i runga anō i te atamira. He ataahua, kei whea mai, he ataahua. He oranga ngākau te kite atu i te hunga pakeke e whītiki nei i te hāpai i te kaupapa, kia tae ai ngā rōpū e rima ki Te Matatini. I roto o ngā tāera a ngā pākeke, he mea tino mīharo hei mātakitaki mā ngā reanga o ēnei rā. He tū anō tā te Māori, he tū tika, he tū kaha. Ana, i tēnei rā, i kitengia i te tūnga mai o ngā kuia me ngā koroua. Pai noa iho te waiata, you know, Ko ētahi e hiahia ana ki te whiu i ngā ringa ki te taha mauī, ko ētahi ki te taha katau, ana ko ngā kaiwhakawā tēnā pea, oh kei te hē tērā. Kāre e hē. I mua, ka tū ana te tangata ki te haka, te wahine rānei, kāre e nuku atu i te wāhi kei reira ia e tū ana. Ka tū, koirā tōna tūnga mai i te tīmatanga ki te mutunga. Nō nāianei, kua tarapeke haere i runga i te atamira, ā, kua. Kua rere kau mai ki mua. I runga anō i ngā taera kei te kōkirihia i ēnei rā, me ngā rā hoki kei te tū mai, ko tērā e pono ana he taonga tuku iho e kore e ngaro. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.